lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang insya Allah dalam pengajian ini akan disampaikan oleh Bapak Guru Haji Abdul Hakim. Pada beliau kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، الذي شرفنا بمولد نبينا المصطفى الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة كاملة متصلة سرمدية إلى ربنا الذي خص من شاء من عباده بالمآثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده، الذي خصه الله سبحانه وتعالى بكمالات العبودية. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang sama-sama dari tiang pelungguh ta'zimi, hormati, muliakan, dan doakan. Dan ini para al-mukarramun, para kiai, para alim ulama, yang sama-sama dari tiang pelungguh ta'zimi, hormati, serta muliakan. Dan ini para sesepuh, para penglingsir, penglingsir agama, penglingsir adat, yang sama-sama dari tiang pelungguh ta'zimi, hormati, serta muliakan, niniqda atau bapaqda, selaku dari Bapak Kepala Desa Sabang, hafizahullah Ta'ala. Yang sama-sama dari tiang pelungguh ta'zimi, hormati, segenap niniq mamiq yang selaku Bapak Kepala Wilayah, Bapak Kepala Dusun, dane RT, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh muslimat, singkatnya hadirin wal hadirat jamaah majelis ilmu dalam rangka memperingati Maulid Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan dari tiang pelungguh sami tetap teican sehat wal afiat. Mudah-mudahan teican maraq niki ruan kesehatan, teican maraq niki ruan keafiatan, teican maraq niki ruan kesempatan. Napi alasan ampun tunas saq telu niki? Sebab sehat ndeq nini bau cukup tanpa afiat, sehat wal afiat nenten nini sempurna tanpa sempat. Lantaran tiang pelungguh sami melungguh meniki hadir tiang pelungguh di malam saq mulia mangkin niki. Masjid dari tiang pelungguh sami Nurul Falah niki sebab tiang pelungguh sami teican sehat, teican afiat, serta teican sempat. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, daweg pengiring sareng-sareng syukuri napi saq sampun jari paican Deside Allah, pemberian Deside Allah, karunia Deside Allah tipaq tiang pelungguh sami. Ruan nikmat sehat, ruan nikmat afiat, ruan nikmat sempat saq teican. Sehingga daweg pengiring, mudah-mudahan berkat tiang pelungguh sami saq bersyukur saq mulia tipaq Deside Allah dengan ucapan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mudah-mudahan ia jadi asbab dewek tiang pelungguh, ia pulih wan ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma yaliqu bi kamalillah wa kama yaliqu bi kamalihi. Nah, mudah-mudahan dengan demikian eraq leq jelo kiamat dewek tiang pelungguh, mudah-mudahan besareng-sareng polih baik daripada syafaat beliau, syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, niniq mamiq, tiang ibu bapak, nurga tunas ampure agung-agung, pertame-tame dan saq paling utame, ijan side saq ngoceq percet niki tunas ampure, dateng tunas ampun maaf. Ijan side niki, bain side saq baoq kendoang belo niki, saq semet kendoang genes meren bunut baoq, nurga tunas ampure kebalik baoq bunut. Tamun, laguq kebalik. Tunas ampure. Saq pertame dan saq paling utame, dewek ngelungsur keridoan pelungguh sami. Inaq amaq, niniq-niniq, tiang nurga tunas ampure, entan tiang saq atasan taoq tiang tokol. Saq mulen bawaq entan molek. Laguq bawaq entan molek, taq karing telakar tiang doang penggitan oleh murus. Jari tunas ampure, entan tiang saq atasan molek. Tiang ngizin adeq tiang saq bawaq entan molek, masalah ngaluran tamparan kebalik oleh tiang leq atas. Mule jari taoq bawaq leq niki. Laguq masya Allah, niki adalah amanah. Ndeq kami yaq sampean laksaneang tunaian amanah niki. Dateng yaq semel inem leq koton saq due leq julu niki. Allahu Akbar. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nurga melalui peringatan Maulid Baginda Muhammad di malem saq mulie mangkin niki, ada dua poin hal yang ingin dewek sampaikan nurga. Laguq daweg niki sareng-sareng nunas tipaq Deside Allah, dijajari baik bale pelungguh sami saq baruq khataman Al-Qur'an. Mudah-mudahan beliau-beliau niki adeq tejariang isiq Deside Allah jari asbab dewek tiang pelungguh niniq mamiq dan saq jari orang tua, yaq teangkat makam rangkat derajat pelungguh leq bawon dunie sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sareng-sareng tiang pelungguh sampun pirengan wiruan bacaan, masya Allah, isiq japes, isiq luar biasa dalam kitab Nasaihud Diniyah, napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alladzi yaqra'ul Qur'an, alladzi," orang-orang yang yaqra'ul Qur'an, senantiasa membaca Al-Qur'an, wa huwa bihi mahirun, kemudian cepat, soleh, fasih bacaan Al-Qur'annya, ma'as safaratil kiramil bararah, maka eraq suahan tinggalin dunie, tekumpulan bareng malaikat-malaikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Niki dengan saq cepat baca Al-Qur'an, dengan saq tao baca Al-Qur'an, kenaq cara baca Al-Qur'an, ndeq benyanyi doang yang paling fasih. Papan benyanyi ke, masya Allah, dalem jeding tao nginum mesaq. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku pada saat kenceng di malam. Padahal sebenarnya ada sempat menyanyi-nyanyi. Papan benyanyi jangan bersopan. Lagu dangdut enak sinapa? Lagu rocker. Ini sinapa? kumpulan bareng malaikat-malaikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe tadi, wah, jaq toaq, engkah tao serioqan huruf. Ndeq tao ngaji, dakaq ndeq tao ngaji, laguq bedoen dijajarin pelungguh sami saq tao ngaji. Maka suaqan pelungguh sami tinggalin dunia setiap baca Al-Quran dijajari bai pade pelungguh, wajib side yaq mauq bagian niki oleh bacaan dijajari pelungguh sami. Yaq saq harus tepesekolah ojok agama, harus tesaq biaya ojok pengajian. Nah, maka nurga tunas ampure. Ni, masya Allah, HP jaq tawang, lianan jari 3,5 juta. Iqra saq jari 13.000 jaq. La ilaha illallah. Ni doang bersih berita siaca. No, masya Allah, bapak HP, ni ina HP sabar, anak. Ni anak kepeng kenal aja marwah, bapak HP. Bapak Iqra, jaq ina Iqra. Nendok kemajul, mereka susah. Ngomong. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, laguq nurga tunas ampure. Nonton bacaan Al-Quran dijajari araq mut lupaq. Napi mut lupaq? Wa idza quri'al Qur'an, kata Allah, lamun tebaca Al-Quran niki, Ibu, nah, fastami'u lahu, ie tao kurang, ie tao lupaq. Lamun araq dengan baca Al-Quran, napi perintah Allah? Fastami'u lahu, adeq pirengan, adeq dengah, adeq perhatian. Wa ansitu, kemudian aku teduh. Ie tao lupaq. Lamun araq dengan baca Al-Quran, wajib harus pelaksanaan saq due niki. Embe ie? Pertama, adeq pirengan. Saq kedue, adeq teduh. Ndeq ngeraos. Lamun araq dengan baca Al-Quran, yaq pun mun araq dengan misal niki pembangunan, isiqne setel pengajian bacaan Al-Quran, laguq dengan sibuk isiq pegawean sehingga lupaq pirengan bacaan Al-Quran niki, sarian setel solawat. Ampure. Lantaran napi? Karena Al-Quran niki wajib harus tedengah, wajib harus teperhatian, dan wajib harus teteduh selama tebaca Al-Quran niki, karena niki adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, maka niki adalah bagian daripada adab tata cara tiang pelungguh sami takzim pada Al-Quran. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nurga tunas ampure agung-agung, karing 5 menit. Wah, jam 9 lebih. Menawa liwat jam 9, jadi amaq lain yang ngijik inaq satu kali. Tunas ampure jam ini. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq telu golongan dengan saq paling aget manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saq telu niki tersebut dalam kitab Nasaihul Ibad. Napi ruan mbe ie kelompok golongan dengan saq paling aget? Pertama adalah tuba liman taraka dunya qabla an yatrukahu. Nurga. Jadi saq pertama dengan saq paling aget adalah dengan saq tinggalin dunia, senenten eman dunia tinggalin dengan niki. Nah, tuba beruntung, tuba aget. Nah, sai dengan saq aget? Liman taraka dunya, ojok dengan-dengan saq tinggalin dunia, qabla an yatrukahu, sebelum dunia meninggalkannya. Napi kene beruntung dengan-dengan saq tinggalin dunia dalam keadaan membawa iman kepada Allah sebelum iman niki pergi dari kalbu, jiwa, roh orang tersebut. Napi kene dengan saq paling beruntung, saq pertama adalah dengan saq kembali kepada Allah dalam keadaan iman. Laguq dengan saq paling rugi adalah dengan saq lahir dalam keadaan iman, laguq tulak tipaq Deside Allah dalam keadaan nenten araq iman mun jauq. Ie maksud adalah dengan saq paling bahagia pertama, dengan saq tinggalin dunia, senenten eman niki dunia ie tinggalin dengan niki. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi maksudne? Tuba liman amila li akhiratihi. Sanget isiq beruntung dengan-dengan saq taoq pejulu ruan embe saq jari perintah Allah, saq jari tiang pelungguh sami eraq leq akhirat. Ie maksudne, sanget isin adep dengan-dengan saq ndeq uwah bae gati niki lalaian pegawean. Pegawean niki ie saq jari bekal eraq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki ie maksudne. Saq kedue, dengan saq paling adepne, wa tuba, nurga tunas ampure, liman bana qabrahu qabla an yadkhulahu. Sanget isin adep dengan-dengan saq bangunan leq kubur, dengan-dengan saq wah megahan kubur, dengan-dengan saq wah pesolah kubur, saq ndeq nenten man dame ojok dalem kubur. Nah, niki saq kedue, dengan saq paling adep nomor due adalah dengan saq bangun kubur, dengan saq pesolah kubur, saq ndeq nenten man dame kubur. Napi maksudne? Ndeq dapat maksud niki mubareng-bareng pinaq kubur leman, solah-solah, berkeramik, uluan asih. Nenten ie maksud, laguq maksudnya adalah sanget isin beruntung dengan saq siapan luan bekal semasa idup leq alam dunie, saq nenten teman dame ojok alam kubur. Ie maksudne. Saq ketelu, tuba liman radiya rabbah, maka sungguh sanget isin beruntung dengan-dengan saq sampun ulih rida Deside Allah, qabla an yalqahu, sebelum bedait secara hakiki kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki dengan saq paling beruntung, pertame dengan saq ndeq care terlena isiq dunie, sehingga gara-gara dunie, ie kepeng niki lale leq perintah akhirat, ie kepeng lale leq pegawean akhirat, ie kepeng lupaq leq perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara perkara dunie. Saq kedue, dengan saq paling adep, dengan saq belueq amal soleh, saq nenten teman dame kubur, lantaran nenten araq sopoq-sopoq keluarge saq ie sanggup niki ie kance leq alam barzakh, kecuali amal soleh saq mun tunaian laksanaan semasa idup leq bawon dunie. Saq ketelu, dengan saq paling adep adalah dengan-dengan saq sampun niki ulih rai ridwan Deside Allah semasa idup leq bawon dunie sebelum mati dan bertemu dengan Allah secara hakiki. Lantas berembe entan saq mauq rida Deside Allah? Sayyidina Ali karramallahu wajhah, beliau mengatakan, "Innallaha khabba'a tsalatsan fi tsalats." Deside Allah Ta'ala japi bener-bener merahasiakan tiga sesuatu di dalam tiga sesuatu. Pertama, khabba'a ridahu fi ta'atihi. Deside Allah Ta'ala mun sebut niki, mun rahasian rida niki, leq dalem ketaatan, fala tahqiru min ta'atihi syai'a, maka ndeq kebae girang ie remehan pegawean solah, ndaq girang remehan ketaatan, ndaq kadakaq kocek ketaatan niki, fala'alla ridahu fihi, sebab bisa jadi leq dalem ketaatan saq kocek, ie tao rida Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ndaq jalan tiang pelungguh, ie mauq niki, ie boyaq, nah, ie raih, ie ulih, ie gadingan ruan rida Deside Allah adalah jalan tiang pelungguh sami gawe ruan ketaatan. Saq kedue, berembe care tiang pelungguh, adeq saq mauq gati niki gadingan ruan ketaatan niki, atau ruan niki keridaan, atau ruan kesayangan, atau niki ruan cinta Deside Allah Ta'ala. Nurga dalam Al-Quran, napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan saq kedue sampun tebukaq, adeq saq mauq niki cinta Deside Allah, adeq saq mauq rida Deside Allah, adalah jalan tiang pelungguh sami mengikuti jejak langkah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe ruan jejak langkah ruan penghidupan Baginda Muhammad? Mbe ruan akhlak Baginda Muhammad? Mbe ruan sifat Baginda Muhammad? Mbe ruan keseharian Baginda Muhammad? Maka lamun kayun sampai ojok rida Deside Allah, adeq mampu bersifat maraq sifat Muhammad, adeq mampu berakhlak maraq akhlak Muhammad, adeq mampu niki keseharian pegawean maraq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq teman ie bau maraq niki, ndeq ie ini bau sampai ojok rida Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun Nabi baos daripada Al Sayyidina Umar bin Khattab, waktu beliau Sayyidina Umar bin Khattab terpercaya jadi pemimpin, terpercaya niki jadi, masya Allah, Amirul Mukminin. side buah-buah wah lueq, makanan wah penuh, kadang side yaq pesen doang, langsung side mati, angkaq tejage lalo. Napi jawaban Sayyidina Umar bin Khattab? Bani ye ndeq tanggung dose perak leq akhirat, dan saq suruq milu-milu doang leq bale. Nah, ndeq pirem leq bale, ndeq mangan rumah leq bale, bae araq warga masyarakat leq bawah betulung sejelo-jelo. Tiang tetanggung ngelelaq dose bande niki, ndeq side. Yen ten niki Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, ndeq ketindoq leq bale, ndeq seneng. Bejoraq-joraq, kance senine, ndeq bedorek, tongke, dan sebagainya. Niki contoh, laguq araq misal niki warga sekitar masyarakat sakit, ndeq mauq niki perlindungan, ndeq uwah peloang, ndeq uwah mampu suntik. Lemaq tiang niki paling beleq dose salaq leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq side. Sampai-sampai subuh malem, waktu Sayyidina Umar bin Khattab ngelining mun dait sopoq dengan nine, bedoe due bije, nangis doang bije niki. Nangis, kembeq pun nangis? Karena due jelo due malem ndeq uwah nyapah. Due jelo due malem ndeq uwah bekelor. Due jelo due malem ndeq uwah rasaq nasi. Ternyate pas ngetuan kembeq ampun nangis bije. Mohon maaf, balik ke tiang juga beleq-beleq dose kase inaq. Tiang pun nangis doang anak tiang niki karena ndeq tang bedoe gabah, ndeq tang bedoe beras. Due jelo due malem ndeq uwah bae benasi, ndeq uwah berisi bosan. Mengapa gelah tie? Ternyate batu mun mulut niki. Ie dan merajaq, ie dan anu niki. Nah, adeq saq orok-orok niki bijen saq nangis. Sabar anak, ndeq nangis doang, ndeq masak doang niki. Laguq berembe ndeq masak, due jelo due malem ndeq kelaq batu. Nah, Masya Allah. Ampun beketuan Sayyidina Umar. Angkaq side ndeq lalo nunas ojok Amirul Mukminin. Angkaq side ndeq lalo endeng beras ojok Sayyidina Umar bin Khattab. Napi besen bejawab? Angkaq gedaq bisi Sayyidina Umar. Nie jaq kesolah taoq mesare. Nie jaq kemain-main bendahara. Tiang sebagai masyarakat di luar bae boyaq. Di luar bae gamaq niki, tulung-tulung bae bantuan. Di luar bae beras mana-mana sepobok. Ie jaq solah-solah makanan ke aran manuk jangan bebalung macem. Kemudian tepun alur arek, ndeq ikhlas dunia akhirat. Lemaq lamun nama surga Sayyidina Umar yang tunduk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie base masyarakat niki. Ternyata subhanallah, nangis Sayyidina Umar bin Khattab, langsung beliau niki ojok Baitul Mal, mun pungguq niki ruen gandum, mun pungguq ruen minyak, mun bentek, mun pungguq ruen ruti, mun jauq, mun bentek niki ruen susu, langsung. Kedemen angkat niki gandum niki saq ampure sekarung, napi besen sahabat, "Ya Amirul Mukminin, tiang di kamar jauq tunas gandum niki, enggaq base. Eraq lamun mate, tiang yang ketuan di hadapan Allah ndeq side," base Sayyidina Umar bin Khattab. Angkaq beliau niki, ie pungguq beras niki, ie pungguq gandum niki, sampai niki langsung serahang ojok inaq saq, Masya Allah, kelaq baik niki. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, maraq niki akhlak Sayyidina Umar bin Khattab, berembe akhlak Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka lamun kayun jari pemimpin, maka harus kita mencontohi akhlak-akhlaknya daripada Baginda Rasul dan akhlaknya para sahabat-sahabat. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, yang pun sifat Baginda Muhammad adalah siddiq. Nabi dengan siddiq, Nabi Muhammad niki jujur. Beliau adalah pemimpin yang mengedepankan kejujuran. Ndeq uwah ajaq, ndeq uwah girang PHP, ndeq uwah girang olot-olot rase tanggung janji. Niki Baginda Muhammad siddiq, jujur. Nah, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dawuh, ya, punya tujuan yang besar di dalam peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, adeq saq bau bersifat maraq sifat Baginda Muhammad. Kayun bareng kance Baginda Muhammad, kayun bedait kance Nabi Muhammad, lamun ndeqman tao jujur jaq nenten baik niki tiang pelungguh sami, sampunan tiang pelungguh sami, murge tunas ampure, wah engkah rapat kance Baginda Nabi, laguq semakin jauh kance Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, meniki, nah, sedangkan ngaku tiang pelungguh sami, oleh mangkin, oleh siapan jawaban yang ada dalam kubur, "Wa man nabiyyuka?" Enggih mangkin apa lagi kenal Muhammadun Nabi? Lamun eraq lamun ada dalam kubur, lamun ndeqman kubur sifat Muhammad, ngimpi ndaq tebae girang ya Allah berharap di dia Allah jawab kenal Muhammadun Nabi. tujuan akhirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tujuan. Ada sabar bersifat maraq sifat Muhammad. Jujur, ndeq uah girang merajah, ndeq uah girang PHP, ndeq uah girang sekedar meni-menu, meni-menu. Masya Allah. Nah, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedua, sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanah. Nabi kena amanah, dapat dipercaya. Ndeq cara girang tikung dengan, ndeq cara girang perajah dengan, ndeq cara girang dengan mayang ulama yang cukup nis meni jarian wajib disampaikan, mayang kus menus meni, menus meni, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, maka amanah dapat dipercaya. Niki sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq tao jujur ojok dengan, minimal jujur ojok diriq mesaq. Lamun ndeq tao amanah ojok dengan, minimal amanah ojok diriq mesaq. Karena kembeq, ite niki irup niki amanah dari Deside Allah. Iman niki amanah dari Deside Allah. Nah, sembahyang ibadah niki amanah dari Deside Allah. Maka baru tebaca ayat niki. Nah, nurga tunas ampura agung-agung. Faman arada thawabad dunya. Nah, sai-sai kayun niki dunia doang taon adeq mauq kemegahan. Nah, enti jan siq Deside Allah, ente be. Lalu sai-sai kayun adeq mauq kebahagiaan di akhirat, ente be, endah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki tujuan akhlak-akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Santer isiq lueq, kayun jari guru-guru saq berakhlak, ikuti akhlak Baginda Muhammad. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Tiang niki teutus manik Baginda Muhammad adalah untuk menyempurnakan akhlak. Laguq akhlak nenten akhlak saq berupa perilaku doang teparan akhlak. Nenten akhlak niki tutur kata bahasa doang aran akhlak. Nenten akhlak niki adalah merupakan cara doang aran akhlak. Laguq akhlak saq paling tinggi adalah akhlak dewek tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe akhlak paling tinggi, tatkala tiang pelungguh sami mampu mengedepankan perintah Allah dan tidak lalai dari sesuatu yang dapat membuat tiang pelungguh sami jauh dari perintah Allah. Niki adalah akhlak paling tinggi, akhlak dewek tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ialah makna niki uswatun hasanah pada diri Muhammad, karena Baginda Muhammad nenten membawa tentang kedamaian dunia, lalu beliau membawa akan kedamaian akhirat. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan bebau gamaq niki bersifat maraq sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mampu berakhlak maraq akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami berkat kesenggaraan peringatan Maulid Nabi niki, ia jadi asbab tiang pelungguh yang bulih syafaat beliau di jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Inaq niki Inaq Sopian, Mamaq Mastur jari Bekasi. Mawinan niki atur tiang matur agung tampiasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد راض، حمد المستوفين، حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده. نسألك يا ربنا بجاه حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم أن ترزقنا كمال الإيمان وتمام الإيمان يا أرحم الراحمين. يا عالم ما في الصدور، أخرجنا يا ربنا من الظلمات إلى النور. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحد لا إله إلا أنت يا رب العالمين. اللهم ارزقنا يا ربنا توبة نصوحا، وارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا يا رب العالمين. وارزقنا يا ربنا زيارة إلى قبر نبينا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم في مدينة المنورة. يا أرحم الراحمين، ارحمنا واسترنا وانصرنا واهدنا وعافنا واعف عنا. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Matur agung tampiasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diadakan di Masjid Nurul Falah. Singkat, padat, dan jelas. Semoga Kami hormati jamaah, kami banggakan. acara Maulid, Maulid pada malam ini, malam hari ini. Marilah kita datang kepada